أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wananyangu wa masiwa, ritsoka upvamoja harumwa litangazo yatru linu le razini, pvontsi mlio ndrani mwendze, nao mtsojao wakati wangina mdje mkae na wasi harumwa litangazo lini, tsimwambiani wema, tsimnusuruni, na humwambiani mungie ha wengi, mtrezi j'aime, msécuriser litangazo, mana ikentsi kirasmi amba Azali ana wantru wahe awalibe wa Facebook, ne waisignale video zatru, nayo alama amba Azali asima ezi zinguvu zatru ulo nazo, katsa ikwelu ya jilwana, nami nsimlalika na umwambia amba kashindi balidza ikwelu isi jilwana. Mauri mauri dana kana imwambia zo mtru wa dingoni wa ero wa Azali, leo ra harumwa dunia, kalisifana na dunia alifikirio, au mwana alifikirio. Yani dunia la leo wazungu lira amba ini village interplanétaire. Leo Azali asika pvana alagua Ngazidja, nsijua tsimdjibu lera de uyoyo, zo kazaka hale. Ce sont les merveilles de la technologie et Dieu merci, grâce à Internet, grâce aux réseaux sociaux, la démocratie aura de beaux jours, le débat politique aura de beaux jours, la vérité va sortir indemne. Iyo de mana, ntsomwambiano, mutrezi j'aime, mupartage. Iyo de mana ntsomwambiano amba, tsijalo pvanu. Haibo kamba la vérité aura de beaux jours devant elle, nije nimwambieni amba pvwa ntrambo zifabriquewao. Na zintrambo zo zihusiana na umwana wa Azali, yani, wantru watsaha waenyese amba pvale mwana wa Azali, uwo mtru astahiki, apvolwa dhwamana, yo de mana baharenga oyezi ya Komoro, Komoro kamnika yo. Asubutu afanye ujawiri amba atsaha amtrilie mihononi, pvapvo wabuha wantru. Wadala idunia leo, watsaha waja waenyese, yani watsaha waja waundre picha la umwana wa Azali amba kalaelekeana na zikwelu za umwana wa Azali. Donc, suala lo ritsolipvirilia pvanu. Tsorese rilipvirilie ha nuktwa ndzipvenufu. Pvo wakati ojo ripvirilie lisuala lapasana na Maître Mahamudu na Maître Fahmi. Riono amba le razini, badala ukamba rimdzisa Azali suala na masuala, badala kamba rimwentsi Azali hamwa masuala. Tsayanu, amba ubinadamu wahe ukentsi havi. Wakati kamba arenge mwananya ero Ahmed Abdallah Sambi, mwananya Mkomori, mtukufu Mkomori, ndrani na mwendze, amsaidia apara shiri, arenge baba mwana, na mama mwana, arenge baba mwana, na mtrume wantru, na baba wa wajuhu, amtria shipvani, awahini wantru wao zihaki zao. Rija pvani, ina mwezi rangu suku, ina wana wakati pvani, rija rimhentsi Azali pvapvo, rimdzisa amba ubinadamu wahe ukentsi havi. Ata ajorenga omtru ilu amba imahakama kaya mhukumu ya mufunga, mana kaya pvinga preuve, amrenge ambalie shipvani. Basi ula ana pvapvo, rimaizi amba wantru wa Azali, wasisana, wa détourner débat. Wasisana, wa détourner sujet. Na i sujet lazima ni ibaki amba Azali ubinadamu wao ubaki wade havi harumwa le suala la Sambi. Kaiba karapva. Kwashinda wafanya mahakama ya mconfondre, yani ya hentsi kirasmi lidhambi alifanya. Mwaha unu tsi dzangu wangapvi wamfunga, wampukamanisa ne famiyi yahe, na wanahe, na wajuhu, na mtrumshe. Ili wamba zo haki ntupu azipare, na wandzani wahe, na wananyahe, na wahibunu wahe, wasala amba wala alemengu bila kawapara na walagana. Rumwentsi Azali pvapvo rumdzisa amba ubinadamu wahe ukentsi havi. Basi badala ya pvapvo, pvo wantru wafanya umitapalo. Watsaha wa créer diversion. Na mtrezi j'aime, na mtrezi partage, na msécuriser émission. Rimwanyisa Azali amba kashindi balidze kwelu isilawe. que la vérité est coriace, est révolutionnaire et têtue. Donc, wananya kwezi, waja tentative za tsaka kamba wantru wa détourner débat, bali tsi tentative za détourner débat. Hama le suala lo, be la ukamba wantru watsaha wamkaze Maître Mahamudu Ntrambo, wamkaze na Maître Fahami Ntrambo, na wami Ahmed Burhani lago pvanu, wanyu jwa feta amba, o, wantru lwa mwa parti moja mna wao, be wakati sensibilité zao na wami kazika sawasawa. Be leo ini tsija pvanu, ha mwana wa Juwa, ha mtru lwamba waye uyenshi ne parti Juwa, ha mwana wa Shikomori, nje nimwambiye wantru wa Azali amba kamshindi. Maître Mahamudu na Maître Fahami, wana confiance yatru entièrement harimwa e dossier ya Sambini. Eke mahakama ya Komori nderere mamanyo, eke ubinadamu wa Azali rudzi samba wahabi. Wakomori kwezi namtrezi j'aime, namtrezi partage, risécuriser émission. Wakomori kwezi. Leo yini, tsija pvanu ja tsizibenua. Amba, nkini siku na porozero wa pvanu, be wantru wa idala. Amba, Azali, il a fait un pari. Il a fait un pari. D'ailleurs, tsipara wadjimaze wa Azali, na wa interroger en privé, wadjimaze mkini wakapara na wana wa Azali, wakuwanyesa imaudu ya yezi ya Azali ni, mtru Lukumani, awaeleza amba, waye militaire, ça passe ou ça casse. Wewe Azali, harumwa baadhwi ya mirongo yaitekeleza, ako na namna adjiringao, rielewa amba Azali adjambe amba Shindzuwani wasoro amba ini nde yangu au nde ya Wakomori. Musidali amba Azali aporodzo ngwa suku amba mtru atsaha yezi ahe Beit Salam. Tsaporodzo kiamba mwantsi ya shustaarabu ya nyumeni. Mtru subutu ambie population, au mtru subutu ambie ma adversaire politique wahe, amba mtru atsaha yezi nadje zunguhe hamwa ntsa ya bunduki. Be mtru wambia amba nande zunguhe hamwa maelezo, hamwa misutu, hamwa compétition démocratique. Ali mradi na kotsana yenyesa amba Azali adja enfermé hamwa logique we ne famille yahe. Amba neka tsi nde yahe, ne famille yahe, ne nde ya Wakomori. Donc Azali, il a fait ce pari-là. Amba soit nde waye avuke, na Ikomori yangamie, au afe na Ikomori ihone. C'est dommage que mwanadamu Islamu, mwanadamu Mkomori, mwanadamu ende ta waswili hamwa jarada ordeyo, mana wasi karajua amba ntsi inu wasujo hulana, be rajua amba ntsi yo bingwa na institution, yo bingwa na règle, et que ntsi iyo twa hamwa ubinadamu na civilisation, et que dans n'importe quel pays au monde, les relations humaines sont réglées, les relations za siasa, za shintsi, za shimuji, c'est réglé par des règles. En arriver à introduire de nouvelles règles de ce genre qui portent en elles les germes de la violence, c'est grave. Donc, msijua amba, na pour maliza nzo pvanu, amba wasi wa Salama na radjangaje hamwe campaign contre Azali, nde pvo raminu amba Azali kasi mwafaka na Ikomori. Lazima na lawiye Ikomori. Wasi mana ratsahuwa ishiba à ciel ouvert mwendze, nde pvo rajua amba Azali kasi mwafaka na Ikomori, ne lazima amba wabuhe wana wa Shikomori, wamwambie amba kasi mwafaka na Ikomori, wasi rirenge i risque ridjitowa fidia rimwambie hadisi yo, baisha leo ritruwa shibani mwendze karisijua renda hatru. Donc, leo, katsi mwambie amba, ne mana rarenge risque yo, risijua amba wasi wa Komori lesu mshindo Azali. Katsi nde leo nde meso. Ni katsi meso nde bada meso. Be karatsorenga un risque fou. Mais comme dans la notion de risque, pvoka notion ya sacrifice, wasi rikubali. Neke Komori kayala mweshi dza Azali leo, rajua lala mweshi ba leo, rikubali shiba sho, ne Komori ipare huria. Donc na paro mwambe ni zo pvanu, amba Azali adjambi amba, yaani, na paro mwambe ni zo amba, wasi udjangaje pvanu, nde pvo rilo na certitude. Amba Azali atsolauye Komori, na eshidza shahe, ihewi rege Komori, ile Komori ijue kentsi mauri Seychelles, Maurice, uri Bushini, ntsi za nyawe, ikentsi idjizunguhe, iwane na zitaabu zayo, moja kwa moja, ihentsi mwendeleo usoni, ata wana wa Komori wadjiréconcilier ne ntsi yayo, na itarehi ya ntsi yayo, isikamba leo wana wa Komori wa obligé walawe mwendze, warenge risque, mana tsi zale za pvanu pvo zuzi, amba wasi wantru ndo wasi rilawao mwendze, na wo warengao zi risque rilawao. Tadjeli ridja hunu, mntru apara mwa situation, ushindo usaidia wananya lo ntsi dju, ne dali ya kentsi, ka lazima nirakentsi hamwa i solution yo, mana yo solution provisoire. Nene karisi kubala mba ndrongo lazima nzendelee hamwa i direction yo, pvapvo ra hamwa illusion. Ntsi lazima ni ikentsi, ijue pvahari wana wa ntsi yao, wana wasiitale. Rike dja ma Américains, dja ma Chinois, dja wanyawe, ma Mauriciens, amba rahela risenda hanyawe, rarenge plus ripvinge, be kesi kamba rahela mwenda hanyawe ralatse. Mana, ala hakika, zini rizo amba solution leo, ini Komori nde ilatsao. Wana wa Komori kila sikamba wabaki ntsi dju, wasaidie ntsi yao, warumishe ntsi yao, watriye faida ntsi yao. Be ridjipara mba leo ritala des pans entiers. Leo mumunda Komori kamtso parta ma maçon. Ma maçon wa kusudi. Maçon au sens ya maçon leo, wo kamtso wapara Komori. Na mdzise wananya wale Komori hoho. Wanyuka wa Farantsa mobile azimarke hoho. Na walo Komori wa monda zitambu zo waparao. Na pvo risamdari hamwa ntsi hule ubure. Na u chômage. Parce que raharumwa ntsi kayaundwa. Wa Komori kwezi. Msijua mba Athumani Azali katadja enfermé harumwa i engrenage yo. Basi, ende ta apara djarada, na wasi rakuamini amba atso wasuli hamwa i djarada iyo, nde mana rakuwana waye, yaani adja ta apara shutungula notion ya limite. La limite ya Azali, c'était politique. Madza Azali, il atteint la limite politique, rangu hale. Kawasi mndru Komori atsaha mshuhudi Azali hamwa upande wa siasa, wala Azali kashindri rebondisse Komori hamwa upande wa siasa. Rien à faire. C'est pas, mndru haruma ntsi maha 17, a traversé plus de 20 ans ya opposition, qui n'arrive à apporter la moindre solution hamwa ntsi, wo kashindri rebondisse hamwa siasa. Donc la notion de limite, ini kari yentsi, rakudja mba risuwana Azali parce que c'est un homme, il aura ses limites et nous allons le vaincre. Basi, i limite ya siasa madza yo iwaswili. Wa limite naturelle. Azali, c'est un homme. C'est un humain. Aduha, zimbwade zidja, alemewa. Il a pris des coups. I moral, il est fatigué. Azali kashinda rebondisse tsi. En tant que waye. Na wo wandru wakotsaha rumbinge ta waswili. Na poro dzumwambia nsuku pvanu amba, wami, je suis un guerrier. Rina notion tsiyo wasi urumia Farantsa hatru hunu. Leo passé au concours. Iutambishwa so amba, on l'aura à l'usure. Ils vont nous le donner à l'usure. Kati mwambia amba Azali, on l'aura à l'usure. Basi wakati Azali a constaté usure yahe, wakati zinangi hamwa manœuvre, comme hahamwa logique, il est prisonnier d'une logique, amba soit nde yahe, soit nde ya Wakomori, haharumwa logique mécanique, amba lazima na poursuivre, a prolonger i règne yahe à travers son enfant, à travers ses enfants. Yele nikale mwambia nkula suku, Azali aritria hamwa shunongolo dévolution monarchique. Wasi ka rapport djomba Komori yo monarchie. Mana ihandra monarchie, yoka monarchie ya shigolf, yanu wantru waishio fete, wantru waishio ndro, hamwe miba pia. Be yezi ukana wantru tu ndo wairumao. Be uiruma fete, uiruma ndro. On n'a jamais, ka rapport zo kia monarchie dans la misère, dans la pauvreté, dans la médiocrité. Ça n'a jamais existé, ça. Et que Azali wewe, no mwana wahe, le fait de s'engager hamwa démarche ya dévolution monarchique, wazulu, tsena wazulu. Mana pvanu, mtru mwaritisha mwana wahe gari kalina problème. Be gari lona 1001 problème. Mtru apvendza o mwana, oika mwaritisha lo. Na mwana ajo baba mwemwa, oika kubali arenga gari lona 1001 problème. Donc, wakati Azali atteindre notion ya limite yo, il essaie de faire prolonger yezi yahe à travers wana wahe, à travers Nour El Fath, deni namwambe namba ringia harumwa manœuvre za dévolution monarchique. Sauf que le problème, hama rangi na nsiro ngwa ban parents yo le fait surtout Azali. On peut parler de monarchie dans les pays du Golfe parce que là-bas, la politique yo luxe. Mais l'essentiel, yaani ya maesha ya wanadamu, unono wa wanadamu, tama, maesha ya kula suku, ya akiba, misomo, unono, zizo ntrongo ziwamba c'est acquis. Karaparo dzokia monarchie du malheur, monarchie de la misère, monarchie de la pauvreté, de la médiocrité. Yo de mana ritsaho ntsi yatru, rikombwe na monarchie de la médiocrité, ipare président aja erume ndro, aitsi hamwe imisankande ya Bushini na Maurice na Seychelles, pare wehevira maha 20, 30, 40, ikamba wana wa Komori, watru wanu walo mwendze wanga ustaarabu, basi wasirangu wa uja Komori. Waja wakamilishe i œuvre ya libération yentsi. Donc, de hamwe upande wa babo de, nakopvendza nje nhadisi na wanyu, na umumambani kula suku amba wami Ahmed Bourhane wami tsidja pvanu narongoa ntrongo kazina maana ne nkondo ya twini. Quel que soit i sujet ni abordé o. Donc, nakopvendza nje pvanu leo mada namwambia nazangia wapvo titre. Amba mwana wa Azali unu utsaha représenter oye leo dans le cadre ya zi manœuvre ya monarchisation ya pouvoir comorien, dans le cadre ya dévolution monarchique ya pouvoir comorien, tsaja rambilwa amba ari mwana wa Azali we mwemwa. Risona wantru watowa zikalamu zao, wala marunkuni hoho, yandi wale wamezi, mafukara wendza ndzaya za haraka, wantru kawana conviction, wasija wahidjerebu, wafanye wana madjerebu, je dis bien wana madjerebu. Waja yenyesa amba mwana wa Azali, Nour El Fath, c'est un messie. C'est le sauveur des Comores. Bali harumwa i logique yo, watsaha waja rambe amba mwana wa Azali, il incarne la jeunesse. Yahanda ntsana mbe wantru amba, la jeunesse ne rime pas forcément avec l'efficacité. Parce que la jeunesse, c'est le contraire de l'expérience. Wanyu mlo Komoro waona zi doctorat shiwa shay'un. Na muhime mdjikombowe msitezwa shere. Wanyu maulama wa dini, na muhime mdjikombowe msitezwa shere. Wanyu wantru wa siasa, na muhime mdjikombowe msitezwa shere. Na mtru ero Azali wo mtru kana tarehi, wo mtru ala marukuni. Aja ja msome namba, vale la jeunesse rime avec l'efficacité. Quelle simplicité d'esprit. Nazo des éléments nouveaux za langage, rizipara hamwa zihanyo za mwana wa Azali na Azali, na wantru washangiriao. Pour relooker un régime moribond. Tsumu ya mwaha zuzi pvo ripare ya mwaha jana pvo ridjo pare ni itsoja mwana wa Azali aka hamwe région ya Washili. Aeleza amba kairi ya andui mwendza akili rahana mwandzani mjinga. C'est le début d'une tentative de relookage, de relooking ya yezilio za bwa. Donc, tsipvendze nambie wa mzoro kwamba mwana wa Azali, il incarne la jeunesse. Amba la jeunesse ne rime pas forcément avec l'efficacité. La mère de l'efficacité, c'est d'abord l'expérience. Basi, wa nyimbo na disque pia ritsaje ritulwalo, ile ridétournewa na ya attention yatru, risiwone i échec ya Azali. Je ressemble amba mwana wa Azali, c'est la nouveauté. C'est la jeunesse. C'est le dynamisme. Be, ntsaye mwambe namba mlatsiha, tsena mlatsiha, tsena tsimdharauni mlatsiha, parce que tsimwambe namba kamwelewa i dunia rilio. Nous, on est là pour replacer les choses dans leur contexte et dans leur vérité. Donc, wananyangu wa Komori, kwezi, nakovendza mbeli ntsina hanyu, ndje ndjibu wantru watsaha waonde picha la mwana wa Azali, amba unu c'est la jeunesse, c'est le dynamisme. Ndje niwambie vanu, tangazo nakalikumasi vo jana be naka obligé nilukwe, na wontsa aswa mahazanyu, mana katsi para na udhuru. Ndje mwambe namba, mwana wa Azali, mwana wa Azali, yaani, msubiani kautsojua wadza mwanadamu. Na mwanadamu katsojua wadza msubiani. Nakoja vani mwambe na hadisi, amba yojo mkinishiha. Parce que Bourhan, c'est quelqu'un qui a l'esprit positif, qui est capable de concevoir. Amba Bourhani, il est né d'un père paysan. Et que lui, aujourd'hui, il ne relève plus hamwe conditions sociales de la paysannerie. Ringia harumwa ustaarabu. Klasi yangina. Sans pour autant hudénigrer wandrala. Mana, mengo mwa ntrongo rasoma hoho. Des arvinga tarawa suivanir lolevo. Donc, yojo kiri amba Azali ake wa peu, be adze mwana mwema. Yo mtru kajihini. Nous, on n'est pas bêtes à ce point que de rappeler sans nuancer amba mwana wa mpampa katsojua la mwana wa ton, que mwana wa shetwani katsojua la mwanadamu. En même temps, on nuance amba mwanadamu wa peu wayojo dza mwana mwema. Zo za vavo. On n'est pas idiot, on n'est pas aveugle, on n'est pas simpliste d'esprit. Comme ceux qui viennent enseigner ici, dans le cadre d'une escroquerie mentale, amba vale Fatah, c'est la jeunesse, et donc, il va faire nommer un gouvernement de scouts. Mana afanya sirikali ya mascouts. La politique, c'est pas le scoutisme. La politique, c'est du sérieux. Surtout quand on est dans un pays enfoncé dans les abîmes comme les Comores, il faut du sérieux. Plutôt que du simplisme de raisonnement. Jo rambilwa amba mwana wa Azali anda afanya gouvernement ya mascouts. Jo rambilwa amba vavo wotsi de Azali, vavo Comores va aller pour le meilleur des mondes possible. Non. Donc, bien sûr, on reconnaît que Azali atsojua adze mwana mwema. D'ailleurs, vanu askari benzera hini haki yantru. Neka tsa trompeha, mengo mwa wana Azali, wo moja, wo docteur, na wasi, zo rambilwa zo baisha we, afavorisewa. Be rambilwa amba wo mwana docteur mwema halisi halisi afaidisho e Komori. Tsena rambilwa amba, au tsena karambilwa, tsena wasi rimaizi, amba waye, wafaidisho e Komori, wasi karimona jaingia marengweni teza wa Komori sheri, rangu wa mkinyume bahe, tawaliwa pvomoja na waye. Mwana wa Azali docteur uwo, wasumkia na sifa njema, za utwabibu wahe, za itechnicité yahe. Be hususwani, wasi karimono na ujawiri. Usike amba vanu wasi tursi mwendzeleseza. Sisi amna wa mtru aporo mwana mwana he uwo. Aja nge teza wantru sheri de Fatah na unerwao Lukman. Sisi amini. Wasuki amba mwana mtsa mwema, twabibu mwema. Ajo hazi yahe, tajela favorisewa. Be we fanya hazi yahe, be hususwani, we kateza wantru sheri. Djali Darusi, ili amba wasi karaporo ka fikira moja na waye, be le ra conseil ya bahe Athumani Azali yezi yahe, ike yezi ya ustirifu ya bahe, akona amba bahe na yezi, lazima na isaidike yezi ya ustirifu. Bon, akana zishwa za siasa zahe, na zipratique za siasa zahe. Ili amba tsi zatru, be rakomrespecter comme adversaire, na waye akorespecter. Mana karaparo udzo mona, ahe ya vane teza wantru sheri. D'ailleurs, kakola gua, rakona amba ako organiser i gouvernement ya bahe Azali, pari wa parno ustirifu, kinyume ya Fatihu na Lukmani, Wadja leviha na yezi. Wafanya en sorte amba yezi yamba uka isi ya ustirifu. Be yezi ya udjawiri na aibu. Mwono namna avote wana ze pia. Alimradi ilo tsi suala langu nakaja pvanu leo. Be leo nakoja pvani nirumie fursa ya ukamba leo raha mwa dunia nga titi. Eke mndru ya irongoa watsodjibilwa, djo niwane na ntrambo, nisaidie combat ini, na zitrambo ndo ukamba wantru wadjo amba Nour El Fath, c'est un homme paré de dynamisme, de jeunesse, de dynamisme, d'expertise, et que waye wo nde mndru adjo sauver les Comores, mauri dale, wala wantru wadjaribu watsaweledze hadisi zo. Wanyangu kwezi, hauka ma nike mfupvi, ne mwelewe ndrongo ntsandzo rongowe. Parfois, wasi wazungu hunu wamba c'est des arguments par analogie, ou des arguments par l'exemple. Hein, pvale argument toujours yo tolwa na exemple. Pvanu karitso rongoa amba Fateh, wo jeune, wo dynamique. Donc, pvapvo Fateh adjo pvike Komori mwa pays émergent. Pvapvo Fateh, lazima ni ikamba akamiliha wa aujourd'hui mwa Komori. Karitso rongoa ntrongo yetu halo. Neka karapvinga mifano ya hadisi. Rizunguha hamwe tarehi ya Fateh, mifano mema ya mndru wadjo gérer wo la chose de la cité, les affaires publiques. Karaona. Karaona mba bahe ya mnome directeur wa société au directeur wa service. Radja mbilwa amba mwana mtsawa Azali wero Fateh. Et pourtant, moi, je suis partisan de la notion d'équilibre. Quand il s'agissait de son frère qui soigne les Comoriens, dans le respect des Comoriens, je viens de le dire, tsirongoa. Wala tsa sourcier. Wala tsa rumia état d'âme amba wo mwana wa Azali tsimpvendze. Mais j'étais sincère, j'ai dit la vérité. Mais en ce qui concerne Lukumani na Fatehu, surtout Fatehu, karaparo dzukia amba ba mnome directeur wa société wa hano. Et Dieu sait qu'il y a des sociétés malades dans notre pays. Kapvwasina société Comores kaisi malade. Na Azali ana haja ya société qui tourne bien. En tant que chef d'État, en tant que mndru agéreo la chose publique aux Comores. Karakia amba Azali amnome omwana wahe, karajua amba Fatihu akabolwa shirika moja pvapvo, au shirika au jumba, tsi shitalo ntrongo shingazidja, au jarada, alrumu, tapvo katodja ramba, wakati Fatihu akoruma Onicor ntrongo ika fete. Wakomori kakola nsole ya unayi. Wakola nsole ya matamani na wa ustirifu na ya urahisi. Be kinyume, rimono Fatihu leo alio super ministre, ashangiriwa na mndru akoruma lishirika lilo, ha usikitifu na mavundzo, alipvinga kapa. Karaparo mona Fatihu, rakia amba anda renge Comores Telecom, ba mtria amba ndangalie ntrongo zilo, usaidi lishirika lilo. Nsiparane bu Komori pvanu, nijue nigérer fete ntsi karaona. Donc wananya turizungu hata harumwa mdjini Azali ya Fatihu. Ripare pvanu amba Azali amwentsi mwanahe, mwanahe afanya zi preuve amba waye jeune, dynamique, ana expertise, apvingi ntrongo pia, apvingi ustaarabu wa nyumeni, amba waye efficace. Yo nde kana herongoa mtsonswamihi, moi je crois pas trop au déterminisme social. Mais en même temps, je sais que ça peut exister. Amba, pvale Azali, ile nyoha katsojua kamba isidze mwana nyoha. Rezungwa mwa CV Azali, karapara des hauts faits zapasana na ula ujeshi wahe. Au ntrendreyo zanyesa amba ule mwanajeshi msudjae, abolwa pvama za shikomori azitekeleza, hali ya lazimwani. Kinyume wasupara ntrongo zanyesa amba c'est un anti-militaire. Indigne des militaires. Kapvu hauts faits. De la même façon, mwana wa Athumani Azali Nour El Fatahu. Karaona amba apvo la shirika au administration, jumba, aenshi na wanadamu, ali pvingi, apvingi na wanadamu fete, ata rarongoa ndo mwana he una lo docteur amba, riki amba Azali ya mwana docteur pvapvo, ndo upvi wo ata karisi mdjuwa. Be sabu ramumkia wasukia ntrendro yo ndjema. Karaparo tsokia te, wamna paro na sura ya siku moja tu. Amba shitwa shahe pale, be mta, tsaparo nkia hirongoa pvwano, ni angiha. Wonzo mwambe namba ateze wantru sheri. Tungu ika paro tsokia. Ta lopitalo wakao, ni karaparo tsokia amba lopitalo weteza wantru sheri. Pvao mwana ode wo, djili keru amba wode, astahaki, ana ntrongo lazima na mwarithi Azali, ratsoro amba ewa. Mana pvwana katiwa, ne riwono kamwe technicité yahe, riwono capacité ya ugérer relation humaine, ya uvinga service, ratsoro rongoa. Be fate hunu, karaona, maodale karaona habahe. Pvapvo wasi zunga mifano, yanyesa amba, kwelu, nous avons l'avantage de la jeunesse en ce qui concerne Fateh. Rikubali avantage de la jeunesse. Rizungwa ripare mifano, djo rongoa amba, kwelu, Fateh c'est du nouveau sang. C'est l'expérience. C'est l'expertise. Voilà les preuves. Karapara. Karapara. Kinyume, pvapvo no kwamba ntsanilagwe na wanyu de manière concrète, avec des exemples concrets. Ili wana wa Komori mwelewe amba wantru wanu watsaha wadjange pvani, wamtriye, yaani, lelo wazungu wamba, on ne peut pas peigner un diable qui n'a pas de cheveux. Nambe wana watoto wanu, ces écrivaillons, ces affamés, ces assoiffés éternels, ces gens sans dignité, wadjange pvanu amba, watsaha wadjanyesa amba Fateh c'est quelqu'un de bien, ntsanwambia amba, rizunguha karapara, kinyume, imifano riparao, yanyesa amba Fateh, il est aussi nul que son père. Be kabla wadjanyesa amba Fateh, il est aussi nul que son père. Nakopvendza, pvwapvo pvani ni mette au clair, pare wa Komori wake ma clair, hususwan wantru wa Azali. Leo yini risona wantru wa CRC, wadjipvenua na wafwarizi, wadjipvenua na wafwarizi wadjidjamisao, na wantru wa CRC wadjidjamisao. Watsaha waenyese amba pvale Azali wangina, ne sirikali ya Azali yangina. Watsaha waenyese amba ibilan mbovu ya Azali. Pvapvo, autrement dit, on le dit, pvanu ta wantru wa Azali ni wakubali amba Azali, c'est un mauvais bilan. Donc, wantru watsaha waenyese amba ce mauvais bilan qui est là, indéniable, parce que à un moment donné, wantru wa Azali, ils ne peuvent plus vivre dans le déni de ce mauvais bilan. Donc, wantru wo leo, face à l'évidence de ce mauvais bilan, wasiese warongoa amba, pvale Azali wangina, na yezi yangina. Eke wantru wakomrumisha Azali, ndo wapvinge mauvais bilan. Be tsi Azali en lui-même. Ah non. Le bilan qui est là, c'est le bilan d'Azali. Le bilan qui est là, c'est le bilan d'Azali. C'est le bilan d'un système qui s'appelle le système Azali. Ce système, on peut le résumer. C'est un système qui se résume en deux mots, clientélisme politique, et qui a ses avatars, incurie, incompétence, inefficacité, ainsi de chienlit, désordre. Donc, leo, de la même façon, pvo zuzi karakubali wantru wadja yenyese amba pvwa dichotomie entre Azali na wantru wapvinga, et que wasi leo risoma amba ce mauvais bilan qui est là, qu'on veut évacuer dans une espèce de pirouette, dans une espèce d'escroquerie intellectuelle, en voulant dire que, ah, wantru wamrumisha Azali tsi wema. Be waye mwemwa. Azali na nommé gouvernement ya wantru ma capable. Non, Azali n'a pas nommé un gouvernement des gens capables ou pas incapables. Azali, c'est un système. Clientélisme politique qui se caractérise par l'immobilisme, l'inefficacité, la chienlit, le désordre, le manque de résultats, l'absence de vision, la faillite générale du pays. Et ce bilan-là, c'est le bilan d'Azali. Et que pour changer ce bilan, il faut que Azali na wantru wahe walawe. Donc leo Nono na wantru ma CRC mkamdje mwaidji déguisé, mweri kwamba pvale Azali waye, il est mal servi, we tsi wa pewu, be nde wantru wa mservi. Mais non. Ce bilan qui est là, ce fiasco comorien, Azali, il en est comptable pour plus de 50%. Et c'est son système qui a produit ces effets. Wananyangu wa shikomori kwezi, baada nafanya mwa mise au point, ntsotsengelea tsena na nyesa amba. Wa wantru watsaha nyesa amba pvale, Azali wangina, umwana wahe wangina. Pvale kweli tsurongowa. Amba ustaarabu usinilazimisha nisidjifocaliser mwa déterminisme. Itso mbingo tandro ngamba pvale, Azali il est mauvais, donc mwana wahe atsoka mauvais. Pvwatsoro pvwaka Azali mauvais, pvwaka mwana mwema. Be suala lo nde toujours lone après. Amba hali Azali mwana wahe mwema au tsi mwema, ile mana mwinvite pvani. Be ntsaha mwambe namba, kapvwatsoro pvwaka bilan ya Azali mauvais, pvwaka mtru ero deni Lukmani na Fateh mwema. Parce que Fateh watsaha djalabe wa Komori, aenyesa amba wantru wakana bahe, waruma yezi, wana waero mabakoko, awateza usheri, au premier rang desquels Idarusi, mshe mwanyahe. Alors que wa Komori pia wasona amba Idarusi kataka zingara yezi ya bahe, waka mwana ustirifu na unawirifu. Mana wamwangalie gouvernement yakatrendwa na Idarusi, kataka secrétaire général du gouvernement, kataka bavuni ha bahe, quand même mtru akona ta ma ministre, amba yale kaka maskutu. Mtru akona amba quand même waka ndrongo za rahara. Mtru akona mwana organisation. Mtru akona misafara tsi ya kila wakati. Mtru akona mtru wa vraiment akana hamu amba amservi bahe. Asipara na ibu. Donc leo, ntsaha mwambe Fateh na wantru haruma wadje pvanu amba na mwende mwadjilatse. Be i bilan mbovu ya Azali, yo iparenewa na mwana hakwerwa conseiller du président, conseiller privé du président. Tsimwambia na umwambiani amba mana yezi Azali handa kaya kaya peordeni, de waka mtru akwerwa Idarusi, aka harumwa logique yangina. Logique ya uprotéger yezi ya zama wahe. Na lo mana pvwalo yezi ya Azali mbovu tayadja na bilan mbovu, de pvwalo wana wa Azali mtru erwa Fateh, CP, ilo amba wa harumwa logique na perception ya pouvoir différent. Wa harumwa logique ya ivresse. Logique ya consumériste. Logique jouissive ya pouvoir. Yaani mauri hama wasisi kamba yezini en soi c'est déjà une chose. Lazima wanu wa consommer, mauri wanwe vinyu walewe, walevie ne yezi. Voilà toute la différence. Donc, i bilan ya pewu ya Azali ini, wana wahe ndo waivinga, historiquement, aisa wao ndo waikuve, aisa wao ndo waitsangilia, aisa ils emportent le parrainage. Mana rakolinda pvo Fatehu ramlamba waye asomo Amérique. Ramlamba waye mstaarabu, asoma utapviri wasoma. Bali tsono pvo ata wantru watre internet wanamba, unafanya étude ntrini na mrambe rina CV yahe. Ata lo pvani, adjafanywa pvo zuzaka super premier ministre de façon officieuse, leo adja super premier ministre de façon officielle. Idjamba leo waye asteza washeri wa wakana bahe, awatengu wawatowa, Yani, ritsaha rambilwa amba unu, ritsaha riwone pvwahanu ustaarabu wahe unu wakentsi. Be kabla udjoona, rihara udjo kamba rambilwa amba le super ministre. Pvo zuzi msula ma ministre yakana Azali pia pvapvo, yaka mafoto. Rakoruma yezio upande au niveau du civil, le Fateh, le VP de son père. Na upande wa sécurité, de Fateh, de nini, unerwao Lukman. Mtsamdjo mrambie jeje, amba ibila yo tsi ya Fateh. Mtsamdjo mrambie jeje amba Azali, conseillé par son fils et comptable d'un bilan noir et catastrophique. Mtsamdjo mrambie amba Azali wangina, na wandru wakoruma wangina, be ibila yahe na yo mwana wahe tsoka yangina. Donc, wananyangu, tsipvendze nukutwa mbili zo zike clair, ntsizi répéter, kapvwasi mndru alazimu ana porter i entièreté ya responsabilité, bilan négatif ya Azali, neka tsi we mwenyewe, parce que il est l'auteur, le promoteur d'un système mafieux, clientéliste politique, ili amba ho kapvutsuha efficacité, be pvutsuha wandru wandru erongoa imam, imam, imam. Ili amba hoho, trongo zika hoho, immobilisme, incurie, incompétence, inefficacité. Wakomori madamu wasike nukutwa amba yo nde bilan ya Azali. Pvapvo mtsohara ya tsena udjo wambilwa amba pvale mwana wahe wangina, na wahe wangina. Mana ana Azali welizini, wa wandru watsaha djarense, amba pvale mwana wa Azali, waye atsodja na ntrongo mpia. Adjipositionner Maore waye ndadjo pvinga ntrongo mpia. Be wali wakana bahe pvale, wali wakapvinga ntrongo ya peu, adala amba bahe nde cerveau ya upeu ule. Et que mwana wa Azali kashindi persuader ma Comoriens qu'on peut faire du neuf avec du vieux. Surtout avec un vieux prématuré. Donc, en clair, on va dire à mwana wa Azali, na wandru mtsamdja mwenyese, amba pvale pvwa pvao langina la twa Comores, pvwa élément politique majeur nouveau idjo Comores, nimwambe namba, on ne peut pas faire du neuf avec du vieux. Ce système qui est là, qui produit des effets négatifs en termes d'image, en termes de développement, ya ntsi yatru Komori, i cerveau yo irwa Azali. Et tant qu'on ne change pas ce cerveau, le même cerveau va continuer à produire les mêmes effets, quel que soit wanadamu watsoka ubavuni. Pvo zirikana wantru, leo rina ma scouts. Pvo zirikana mabakoko, wakana expérience, neka washinda. Leo tsi ma jeunes inexpérimentés, wafwarizi wendza ndzaya, ndo watsoshinda wa influer le système, ta wa changer ike na effet pia. Wazungu warongoa amba les mêmes effets, les mêmes causes, excusez-moi, vont produire les mêmes effets ici et là, hier ou aujourd'hui. Donc, leo, ce dont les Comores ont besoin, nde Azali a tirer i révérence, amaiza amba waye a échoué et qu'il a atteint des limites, et que waye ukamba a perpétuer règne négatif à travers ses enfants, iyo kaisi pvinga changement, et que obligé wantru wanu wadjarambiya amba pvale pvwa mwana wa Azali mbi apvinga na ma scouts. Pvapvo Komori ira pour le meilleur des mondes possibles. Ritsaha rimwambe namba namlishe unafiki, zintrambo, karina ukubali ntrambo, wala karina ukubali ntrambo. Wanyangu, katina poser décorum yo, ntsaha nimwambieni. Mwana wa Azali, c'est vrai que moi, Bourhane, vu mon parcours, je ne dois pas à 100% croire au déterminisme social. Nende tandrongo amba Azali, il est nul, atsudza mwana nul. Tsimwambe na mtru utroke Azali udze mwana mwema. Tsirenge exemple ya mwana docteur wahe. Amba asumke na sifa ndjema, na mdjipvingiwo mwema, na ustaarabu, na mwenshi mwema na wanadamu. Je le dis en toute sincérité, et je le rappelle encore une fois. Be ntsaha nimwambieni, amba lisuala, La ukamba hali Azali adza mwana mwema erwa Fateh. Atsudjo avinge Komori tama. Aja towe waduhazi waka pvala te mascout. Wapvia te Komori ike qualité yangina, tabasi tirena yezi hali ntrongo yo. Hali ntrongo yo ijuzu, okay, yajuzu. Mwananyangu Hamidi Takidini, nsero fete remarque ahweni, wasira ngwadra kojua amba Azali katsa e tournante ya Ndzuani, mana Azali mtru wa ntrambo, donc mengo mwa ntrambo waondro te tournante isidje Ndzuani 2029, do ukamba warenge omwana wahe. Bada waye Azali katsi muzana, arenge no mwana yafanya amba atsi muzana, anyese, maoda lesa zanyeswe lere ini, amba watsi muzana, yede mana javani la govan. Babo tsojua ununge muhono wa jona, ha mifano tsojua witowe, amba kweli Burwana na haki, mwana wa Azali katsi muzana, hamwe zisura pia, ya hojoru mayezi, ata ike nzuzuri hana bahe. Tarke na monarche, ne karsenda mwa monarche, uri monarchie du Golfe. Mana kawaparuzuka monarchie ya usikini, ya ufukara, ya ujawiri, ya umizi, ya unayi. Monarchie, zo kiamba wana kwa monarchie na mwele fete, zontsi zenda fete. Bedjeli buka unayi, wanadamu watsoye maroma, karibenze monarchie. Okomori kwezi, wabo rijunga swafa hamwe shinye hadisi yangu ini. Rijunga swafa hamwe shinye hadisi yangu ini. Nambe wantru mwarumwa pvanu, mdjo mwenyesa amba Fateh pvala tsi muzana. Mwambe amba, non seulement katsi muzana, et Burhan ne verse pas dans le déterminisme social. Moi, je suis quelqu'un de cultivé et qui sait nuancer. Je suis obligé ndjidjise le suala amba hali Azali untsi mbenze. Mwana hero Fateh, watsi muzana au katsi muzana. Be toujours na djilimite harumwa simplisme déterministe. Welo na rongwa amba baba ngwa Azali, il est nul. Babu mwana he nul. Nedi ya lazima nirongowe. Be tsibenze nipvinge alama za ntrongo tamtama izi. Do kamba mwamtsone ro Fateh. Hurenga huja mwa yezi ya Komori. Hamwa yezi ya pvili ya baheni. Anomewa VP. Non, CP. Conseiller privé wa bahe. Donc, comptable ye bilan ya bahe. Zo tsi zirongowa amba zo karisiregeya tsena. I bilan ya bahe de yahe, yahe de ya bahe. Be nakoja numbe mfano amba unu c'est un incompétent. E kamtsojua mwarudzi ya picha la mtru amba waye atsi muzana. Nisirenga mifano miraru pare relwana. Mwana mtsanu ujaye pvanu, aja pvanu, amba ida lazima aja réorganiser i parti CRC, ike parti en ordre de bataille, yumbe Azali shutungolo légitimité populaire. Haibo kamba Azali kula siku taopara pengela leo weli hidziwa, we bona na mifano amba il n'est pas légitime. Na aminjo amba yo ntrongo imtambishao. Mana wewe Azali akadomona hamwe meeting ya hisa ifanya Ndzuani. Na Azali arongowa amba waye katsa para vote tu. Be atsa pare vote de façon, atsa pare légitimité populaire. Lidjabu msilijua, kapara légitimité populaire. Mana do mono vavo kamwe ashindwa. Msilijua amba do bwano ta délégation ya wantru wakuwana na waye, wakaenda Domoni, warecevewa. Walo sherehe victoire waipara Domoni, wayesa amba hoho ashindwa. Donc mwana wa Azali akana mission en tant que conseiller privé bahe, afanye namna okamba i parti CRC ike en ordre de marche, ike parti ike na ancrage ntsiju, ike parti imbe Azali i victoire électorale, une belle victoire électorale confortée par la légitimité populaire. Maoda hali Azali akaidai Domoni. Yani akabola mission ya urevitaliser i parti, ike parti. Wananyangu wa Komori kamsiwa djeni, muki abani, wantru wa CRC, minhum Fatehu, kakola orongowa amba Komori bwa 33 000 adhérents. Ushashi na mwe parti CRC. Waswa sala rakolo amba, karisona namna CRC tro ike na 33 000 adhérents. Mana wasi karijua wantru ma CRC. Rakwambula amba wantru walio mabiro no wako nge watu na hambula ne kwa kwange wa wana amba Wamwe parti CRC warenga na ikarti kotsoka hazini. Rambe wantru amba itsojo ikiri be malambe. Mana i corps électoral ya Komori i composé na à peu près 33 900, 330 900 électeurs. Neka i CRC ina 33 000 adhérents. Vavo, yaani 10% ye corps électoral wo ma CRC. Ça, c'est beaucoup comme adhérents wa parti ha mwantsi ilo na corps électoral constitué de 330 et quelques mille électeurs. Na mwe mwaone Farantsa, il y a, je crois, quelque chose comme 49 millions d'électeurs, si je me trompe pas. Na mwone ka nde parti ya Marine Le Pen, neka nde parti socialiste, neka nde parti LR, tout ça. Kamshili para parti ilio na 300 000 adhérents. Or, 300 000 adhérents, c'est loin de représenter 4 900, 4 900 000, hein ? C'est loin de représenter 4,9 millions ya électorat ya Farantsa. Yaani ma adhérents, 10%. Donc, zile ntrambo. Djeli Azali akana parti ilo na 33 000 électeurs, adhérents, excusez-moi, adhérents. Djeli Fatehu akahundru parti ilo na 33 000 adhérents. Basi wozuzi Azali akwe emporté haut la main avec un score de plus de 70%. Sortir régulièrement des urnes sans que waketa militaire andangi ya meyeke sawa menace wantru. Wantru wao watso suffisait largement. Largement. Ya umba Azali belle victoire. Une belle légitimité. Kapvwatsoka na haja amba wapvele majeshi au wafanywa vote tsi vote. Be Azali ako emporté haut la main. Mais comment on peut avoir 33 000 adhérents hamwa parti, hamwa mwanantsi mtiti alio na corps électoral composé de 330 000 électeurs? Djo ripara amba wantru wao, u président djo votwa na 33 000 personnes. Djo ripara amba i taux de participation ya élection présidentielle kayadungana ne taux de participation ya ma gouverneur. Et pourtant, c'est la même élection couplée. Djo ripara amba i Cour constitutionnelle wasidji arroger principe, warenge soi-disant taux de participation ya 16%, wayi ramener sans raison, sans compétence, wayi ramener à 56. Donc, Fatehu lisha unafiki, be kusina 33 000 adhérents. 33 000 adhérents, ratsoona sur le terrain électoral, ratsoona dans les urnes, watsomba baho victoire, oh là là, tsi amba watsoka victoire la plus belle Comores. Djeni kamkana 33 000 adhérents. Sambi kakana 33 000 adhérents. Na waye apara une victoire belle. Basi, djeli ba kana 33 000 adhérents, katso votwa na 33 000 électeurs, harumwa 55 000 participants. Mana un adhérent, il faut pondérer son élection. Wo waye asibinga na wanyawe, wo asina fanya campagne asibinga na wanyawe. Un adhérent, il ramène du monde. Tsi mwambe Farantsa, les partis là, les grands partis, c'est quelques centaines de millions d'adhérents. Et pourtant, 10% corps électoral ya Farantsa, c'est 4,9 millions. Donc, on est loin, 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 loin. Donc, Fatehu lisha zintrambo, be u échoué. Kwashinda wa revitaliser i parti ya CRC, wapvinga ma adhérents, wapvia, wadja mba baho voter hara, sans contestation, wamba légitimité ya kentsi ya kusudi. Yo nde mission ya handa radjwamba ukombolo ye Comores, baada kwaparo diriger ni une société d'État, ni une entreprise, raona compétence zaho, compétence zaho, raojwazo en tant que conseil privé, wakore revitaliser parti politique. Ili amba, mauri alinkana irongoa kula siku, ça reste un parti fantôme. Fantôme. C'est resté un parti fantôme. Yapara victoire au soir du dimanche 14, karona na mtru moja ashika pareni, ka de miji mibo de mitita zina. Yapara victoire, karaona wantru washika mapareni wa réclamer. Donc, yo de premier échec cuisant ya omwana wa Azali. Nimwambia amba tout ce qu'il touche se transforme en fiasco, mort de bahi. Okomori kwezi jombani ya pvili. Nenyesa amba mtru unu, utsa pvo mundru apicha amba we compétent, wanu afanya, c'était le fiasco. Apvasa ntsorongoa échec cuisant dans son entreprise de revitalisation, de redynamisation ya CRC, pour que Azali adjo apare victoire belle, apare légitimité, tsimwamba namba, c'était un échec cuisant. Parce qu'il ne suffit pas de le déclarer pour que ça soit une vérité, une réalité. Fiasco ya pvili, ndo ukamba mwana Azali, selon ses propres dires, ses propres déclarations, na halere ntrongo rakambilwa zo, waye na Belou wakapvo le responsabilité wa organiser investiture. Ils ont eu à peu près 6 mois. 6 mois pour tirer les leçons de l'échec ya i redynamisation, ya i revitalisation ya CRC, kayashinda amba Azali victoire sans contestation, na légitimité le 14. Basi, ils disposaient de 6 mois. Basi, mengo mwa zitaratibu wakazihandalia, waja yenyesa amba Azali, il est légitime et qu'il a la confiance du peuple. Mengo mwa zi stratégie za widzi wakazipanga, walabe dunia, walabe na Wakomori, wakaja warongoa amba wakofanya investiture, izime, igome zikwelu za échec ya omwana wa Azali, kashinda a revitaliser parti, a redynamiser parti, ta yamba bahi victoire propre, sans équivoque, yamba bahi victoire na légitimité. Basi wanyawo wakapanga amba wakojo créer légitimité de façade. Comme ils savent bien le faire en tant que tricheurs. Et ils ont cru à une légitimité de façade. Msidjuwa amba mwana wa Azali na Belou, ils ont disposé de 6 mois, wapvola na zimarke. Des millions, paraît-il. Des centaines de millions. Basi mwana Azali, oda kapvo les responsabilités en tant que jeune. Awamba wede ajua, wede mzuzi. Mtru akapvo le responsabilité ya organisation ya cérémonie ni, tsi mabakoko yale awalidza ukula suku, wale waka na bahe, wale kawaji. Wale wana expérience. Be waduha. Mtru akapvo le responsabilité, c'est un jeune. Airwao Fateh Nour El Fateh. Ramla mba ana expertise, ana no ustaarabu. A organiser cérémonie ya ntrambo pour offrir une légitimité de façade à son papa. Wasane wahade wa Komori. Zinu wasi tsi rirongowao. Nous, on parle de façon factuelle. Zinu wo ndo wakofanya zi conférence de presse za yama yama warongoa amba ils vont inviter cinq délégations présidentielles. Et que stade ya Maluzini itsodja na wantru 11000. Moi, je me rappelle d'une phrase que j'ai saisie à la volée, puisque moi, j'ai pas pour habitude d'écouter wantru wa Azali, donc y compris son enfant, quand il débite des sornettes. Arongoa amba, au contraire, wasidjidjisa amba stade, watsoshinda ipvinge wantru watsodjuwa pvapvo. Qu'est-ce qu'on a vu ? Qu'est-ce qu'on a vu de la cérémonie organisée par l'expert, le dynamique, le jeune, clairvoyant, intelligent, qui va sauver son père, le nouveau Zorro, qui va... Qu'est-ce qu'on a vu ? Fiasco total. qu'il ne souffre d'aucune contestation. Mana msujua feta mba suku iyo ma chef d'État waja Komori. Kinyume ya ma chef d'État wa handa wakoja vavo mwakona mba Wakomori wakodjimobilize. Wafanya ufahari wao wanyesa mba wojo lahiki wantru basi suku iyo Azali. Waina CRC ndo walishwa walahiki wadjeni wao. Romwe wana Komori, vuka Maore, vufumbwa ntsi ju. Rengia Stade Maluzini, kavwakata wandru wapara 2000. Les gradins étaient vides et là où il y avait du monde, les rangs étaient clairsemés. Ata mwana wa Azali, aza admettre. Mana pia wandru wajua secret mba Azali wewe ikajigwa. Mwana Azali aza admettre, aja rongoa mba kawamobilize wantru wao ma CRC. Kamwamobilize. Mais pourquoi vous avez appelé des chefs d'État ? Et pourquoi vous avez appelé 11 000 personnes si ce n'est pour ne pas les mobiliser après ? Donc, vanu wandru kasomo hamu, wasirisirenga des missions mwana wa Azali aka confrontiwa nazo. Basi mission ya vili iyo ya ucréer légitimité de façade, à notre grand bonheur, bien sûr, aux grandes dames d'Azali, bien sûr. C'était un fiasco total. Même pas 2000 personnes. Tsi ju uka rufumbwa. Et cerise sur le gâteau, ma chef d'État wakaja waja constater impopularité ya Azali ntsi ju. Hali vavo djeli Azali ako hukumu namna lazima na hukumu, lazima are amini de mabakoko yahe yale. Wakamja dze stade suku ile. Warongolwa amba suku ile asizi, awa amini de mwana wahe. Évidemment, zini ntrongo za force de zendo vani, de mwana wa Azali a échoué, afanya fiasco hamwe mission ya ukamba a organiser cérémonie, ile wantru wafanye légitimité de façade, a échoué. We mwenye azikubali, azicommenter, wao tsisi mwambiani ma journaliste, wakwanyesa mba gradin vide, rang clairsemé, inorganisation totale, fête poussive, manque d'enthousiasme, cérémonie boudée. Bali ta wandzuwani wa CRC wavola na fedha waja. Ta ufanya imiso wadjidéplacer. Ta udjibe peno wadjidéplacer. Wende stade. Wandru waja dze mwashite kungazi gradin vide zile neka waenda. Vavo ntsosubutu mwambe namba, mwana wa Azali, il n'a même pas la capacité ta mobiliser ta ika yahe. Mana zo rizijua de façon claire et nette et évidente. Donc, amba, c'est vrai que lo Wakomori kawasina Azali. Mais même dans les rangs ya CRC, les quelques CRC, no wabude i cérémonie. Wasirizi para na wantru warambia zo amba, ils sont très contents de ce qui s'est passé là. Parce que même dans les rangs de la CRC, les gens, ils en ont marre de ce petit mfuduli. Mwana mtsa mteze sheri unu, ateza wantru sheri. Arumia wantru de bahabuza wateze sheri. Je vous jure, moi, Ahmed Bourhane, je lève ma main et je jure devant Dieu. J'ai eu des gens de la CRC qui m'ont dit qu'ils sont bien contents de ce qui est arrivé à Maluzini. Donc, voici, selon moi, tout simplement, mwana wa Azali, même le camp de la CRC réduit à peau de chagrin, à des portions congrues, même mwana ntrongo wabaki ne kashinda ambinga. Parce que au sein CRC, les gens ne supportent pas une monarchie ya Azali, ne supportent pas cette dérive monarchique, ne supportent pas qu'un gamin incompétent qui n'a jamais apporté la preuve de sa compétence, de son expertise, de son dynamisme, ils ne supportent pas, ba mwamtsa wa jangia wa fuduli. Et ils sont bien contents au fond de lui-même et ils l'ont dit. Et ils l'ont fait savoir. Wandzwani wali wabia wa Ngazidja. Wajangia dzo maleteli, wali na ntibe, wali na antrasho, wabuzo ndedza. Ça, Azali le sait, il l'a commenté. Vavo namtafadhali mdru ilo amba wanu idarusa koshinda a créer engouement. Wanu idarusa koshinda a créer cohésion. A garder nga unité ya ma proche ya wandzani ya iclan CRC. Unu ta iclan CRC ne kashinda ivinga. Il pousse wantru wa CRC walo na mwa un peu de dignité à retirer leurs billes. Donc, nouveau fiasco total. Ntsirenge exemple ya pvili, ya raru. Msidjuwa amba vo zuzi, kinyume ya zo nako mbia zo, kinyume zo wantru wakofikiri, wami nakolinde gouvernement ya Azali ilawe, mana nakodjuwa amba Azali yaka harimwa dilemme. Choisir entre mabakoko ya hale ya ndale yaka pvale, wa peu au tsi wa peu, suivant l'angle où l'on se place. Be Azali aka harimwa dilemme, amba adunge, amini, afe abuhe, na wale waka pvale, qui sont mauvais ou pas mauvais selon l'angle où on se place, à essayer à avancer, au à céder à la pression ya omwana wahe na mshe wahe, yaani arenge yezi wadjihupviyeyo, wadjipveyo, hahulihidza Shehani, Ngomri, Bagiri, Fazuli, yaani tous ceux qui ont fait que Azali soit Azali. Yaani Azali aka harimwa dilemme no. Est-ce que adunge nde wana? Au adjiséparer na wantru wao? Wakati kamba nyawo wangu wakaona kwamba wa communauté internationale itso djao, Azali atsiko obligé afanye gouvernement d'union nationale, gouvernement d'ouverture. Tsimwambia non, vous êtes hors sujet. Le sujet n'est pas là. Azali neka akana problème ya umonter diyezi yahe, mana il était partagé entre adunge fikira ya ulevi ya yezi ya wana wahe, alishe wana wahe warenge yezi wairume na mascout, maministre mascout, au adunge wale wamfanya ce qu'il est aujourd'hui. Basi Azali il a tranché. Comme à son habitude. C'est-à-dire Azali, c'est l'égoïste qui ne pense qu'à lui, qu'à ses enfants. Azali, c'est un égoïste qui trompe tout le monde, y compris ses propres proches. Il était fidèle à lui-même. Donc Azali amidzi gouvernement ya mascout, yapvinga sanamu la omwana wahe, yapvinga inspiration omwana wahe. Yo nde mana mwaona amba mwana wahe, il n'opère plus à l'ombre, mais il opère clairement en public, à ciel ouvert, atenshia super ministre. Tabwabuha wafwari Ngazidja leo wasimwira, ari waye urwa excellence. Mono bosi kata koja mwefeti. Costume tiré à quatre épingles, hunu na mtrumshe. Mais vous qui étiez là, qui était le président de la cérémonie ? Qui était le maître des horloges ? On a vu un passage de témoin, de flambeau. Mwana wa Azali, il était acclamé, accueilli, mauri de chef d'État. Sauf que waye chef d'État wa mascout. Mascout ou le scoutisme. Chef d'État de jeunes qui n'ont aucune expérience. Chef d'État des jeunes qui n'ont aucune expérience. À tel point, ba waye andasa afanya ntrongo ilo amba yuke ifanyishiha. Si on est dans le respect des sens des institutions. Wozi mone Conseil des ministres afanya na Azali. Waka wahale na wahandra, yo kaifanyishiha halo. Ou bien wahale wa wapeu watolwa. Ils vont faire les passations de service. Ou bien waja wo watsimu. Et ils restent là. Ils siègent là. En tant que conseil de ministres ya wa Comores. Mais on met pas de doublons. Bref. Chef de gouvernement scout aja. Gouvernement mafitsi, scout, incompétent. Ido amba ta tribune kawashinda waifanya. Leo we na bahe Asirongoa amba ari ile kafara. Non. On est dans les affaires de l'État. On n'est pas dans la sorcellerie, dans la métaphysique. On n'est pas dans inirwao, on va pas chercher des, non. C'est vrai kweli, Azali wetia za mizi za mgangi, be zetu tsi ugangi. Ici, on a besoin de la rigueur, de la science, de l'exactitude. Parce qu'on gère la vie. On gère un pays. On joue avec la vie des gens qui doivent se faire soigner, qui doivent être instruits. Wanadamu lazima nwa maesha yangaliwa. On joue pas avec la sorcellerie. Ije ikamba Azali no mwana waja wamba i tribune udanguha. Vale ile kafara de yalawa, c'est l'expiation, c'est la conjuration des mal qui devait venir, sauf s'ils sont habités dans l'angoisse, par l'angoisse des mal qui va venir, ça c'est autre chose. Mais quand toujours warongoe qualité yo, obo wananyangu wa Komori kwezi, mwono e fiasco ya raru yo mwana wa Azali. Première expérience ya chef de gouvernement, super ministre, chef de scout, tribune idanguha ishuku montsi. Yaani Azali kashinda. Mwana wa Azali en tant que super ministre, chef de gouvernement, premier ministre, i gouvernement yo kayashinda yalekeza tribune ya hifadhi ya maesha ya Wakomori, be ya hifadhi ufalume wa Komori. Mana kinyume ya explication métaphysique wetoao, ya sorcellerie wetoao, ili amba kayalingana na explication. Samahani. Kayalingana na explication scientifique, rationnelle, rigoureuse ya wantru wa mérité warume ntsi. Ce qui s'est passé là, c'est grave. C'est tellement grave. Ya que Azali no mwana yo de kawaida amba c'est grave. Mana, na ika Komori, après 49 ans d'indépendance, kaishinda organiser cérémonie na tribune fiable qui présente toutes les normes de sécurité requises. Ata wana wa Komori wako risquer wangamie. Be à coup sûr, ishewo sha Ikomori, sha ufalume wa Komori shangamia, mana wantru waka vale, ne dunia yakodunga litengwe ile, waelewa amba Wakomori wala wantru mafitsi. Ile sirikali mafitsi, ya vimona wantru mafitsi. Sirikali iliyo amba ata tribune kawashinda waiwaha. Ata wanu mfalume aka nguzungumuha. Wantru waelewa amba vavo ntsi iyo, ata avion ya ntsi iyo neka lazima mntru aipashia. Vavo ye tsi ntsi yavingwa na wantru walio na zitswa. Wantru iliyo amba lazima ruamini amba wosho fanya ntrongo. Donc, modale mwana Azali bo zakoro amba ana 33 000 adhérents be kawa déplacé na kawa invité, karajo mane ntini. Yo de hale rimwambia ole wamba ce qui s'est passé vo zuzi hamwe fête nationale d'indépendance, le 6 juillet, au stade d'Ajao, c'est grave. C'est l'image du pays, de la présidence du pays, qui a pris un sérieux coup. Et que je terminerai en disant, bah, mwana wa Azali, comme c'est un nul, kasina expérience ya ntrongo tsoko yontsi, wala ustaarabu, parce que kinyume ya zo ntrongo, kinyume na volonté de certains de peigner un diable qui n'a pas de cheveux. Ntsana mbe wantru amba, namone kamwe maskuti yani, na gouvernement yao, amba les débuts sont marqués par la honte des Comores. La honte des Comores. Ce gamin-là, c'est la nullité, c'est la honte des Comores. Moi, j'aurais démissionné. Neka tsitrende ya ntsi, iliyo amba suku nkuu ufanywao karamu ya kusudi, ya lazimu yande pvwake tribune, yenyese amba wasi Makomori capable ya uhundra tribune. Parce qu'on a mis la science nécessaire, on a mis le sérieux nécessaire, on a mis la rigueur nécessaire. Ona mi ustaarabu nécessaire. Ndjo nipara amba tribune mwendza shonga. Hamwa wakati udola amba dunia isirangalia. Tsashinda natekeleza za lazimwani, basi wami Jessica mwana wa Azali, j'aurais rendu ma démission le même jour, à l'instant même. J'aurais pris pour un échec personnel. Surtout pvo nafanya na ufahari, nadjipvingana dja trengweni, na mtrumshe, na costume quatre épingles tirées, avec applaudissements, oui. Parce que, pour en terminer là, neka mwono suku avion ya Shemir Kamla ya pvwa Mwali, yako signer échec ya politique ya Azali en matière de communication. Mana avion ipvwa pvwa hano, waka image ya Azali ya kwangwamba, Azali, bâtissons les Comores ensemble. Donc, vous avez une image qui donnait la prétention de construire un pays, mais dans le même temps, vous avez une image tragique ya avion ya danguha, malheureuse, qui cohabitaient ensemble. Donc cette image-là, et par le contraste yako offre na zintrambo na iprétention ya ntrambo ya Azali ya mtru a construire ontsi. Ile Mwezi Mungu haifanya makusudi. Là où il y avait l'image qui affichait une fausse prétention ya Azali ondonsi, c'est là où le bon Dieu a voulu que l'avion échoue. Et l'avion, en échouant, il montrait, il symbolisait i faillite ya i gestion ya Azali. Eh bien, de la même façon, pvo zuzi, mwana wa Azali, avec son costume flambant neuf et tout ça, démarche altière, monarchique et tout ça, na makoti ya ntrambo na mtrumshe na ze, eh bien, Mwezi Mungu apveleha fait, idje démenti, yenyesa amba pvwa contradiction. Parce que quand on est comme ça, prince, altier et tout ça, oja, eh bien, on doit avoir une tribune qui tient, une tribune confortable et sûre. Mais les deux images, ça va pas. Donc, non seulement c'est un troisième échec, mais c'est un échec wa Komori wapveleshwayo en image. C'est une mise en abîme ya vacuité, ya vanité. Ya ukamba mwana wa Athumani Azali, c'est du vide, c'est du vent. Unu pepo. Et que nous, on n'attend rien de lui. Wananya wa Komori kwezi, hamwe upande wa ntsozi ya pvapvo, wamwenyesani amba karina ukubali vulenge lafanywa mrama, mrama wafanywa vulenge. Karina ukubali un nul afanywa mtru expert, na expert afanywa nul. Mwana Azali, c'est vrai, Burhani il croit pas trop au déterminisme. Mais Azali, c'est un nul. Adza mwana nul. Afanya na zi preuve za nullité. Be leo neka Azali risonga amba we nul. C'est à ses 65 ans, à sa vieillesse, quand on regarde le bilan, on voit que il a été nul. Be mwana wahe, à peine arrive-t-il et qu'il montre les preuves de sa nullité. Bien sûr, wandru watsoja compléter pvanu, je n'ai pas comme prétention d'être exhaustif pour montrer i nullité ya mwana wa Azali. I manque ya preuve ya mtru amba ye mstaarabu atsoja pvinge Komori. Wananya, bien sûr, j'en suis convaincu, amba ils sauront mieux le dire que moi. Donc, je leur laisse la charge de me compléter. Wananyangu wa Komori kwezi, risija daya mwa affaire ya Maître Mahamudu. Mwono siku zini, wantru wa Azali propagande waifanyao contre Maître Mahamudu, contre Fahmi Said Ibrahim. Je pense que ça ne vient pas comme ça du hasard, c'est pas fortuit. Et je me demande même s'il n'y a pas de lien avec l'arrivée des scouts au pouvoir, qui, pour cacher leur vacuité, leur vanité, leur impuissance, leur incapacité, ils ne cherchent pas tout simplement à créer des événements là où il ne doit pas avoir d'événements. Qui, peut-être tout simplement, cherchent à détourner l'attention des gens. Je vais être clair là-dessus. Laissez Maître Fahmi, laissez Maître Mahmoud. Et pourtant, o wananyangu wa parti. Et vous savez, wamba mi Burhani, je n'ai jamais caché, je n'ai jamais tu mes divergences politiques na wananyangu wa siasa wao. Mais pour autant, je vais le dire là, solennellement. Et je vais dire à tous wananyangu wa siasa, qu'on monte tous au créneau pour renouveler notre confiance à Fahmi et à Maître Mahmoud, hamwe dossier ya Sambini. Qu'ils ont été sincères, qu'ils n'ont jamais trahi i idée ya ukamba wamwone Sambi alawe mwendze. Et qu'ils ont été sincères hamwe volonté ne combat ya wamwone Sambi alawe mwendze. Et que c'est pas ça le sujet aujourd'hui. Que c'est pas ça qui doit être mis en cause aujourd'hui. Le vrai sujet, c'est que on s'est trouvé dans un système mauvais. Un système de non-droit qui est mis en place par mdru Azali, qui instrumentalise la justice à des fins politiques. Mais ça, c'est pas le sujet d'aujourd'hui. Même si, lazima nireme wakati nenyese amba Ahmed Abdallah Sambi n'a pas été condamné par la justice comorienne. Parce que de justice comorienne, il n'y en a pas eu. Il a été condamné par une justice expéditive, instrumentalisée, ya mdru Assoumani Azali. Justice iliyo amba kayaka kentsi hamwe légalité. Justice iliyo amba kayashinda ya apporter i preuve ya fonctionnement régulier. Est-ce que j'ai besoin de rappeler que i cour d'exception ini i contestewa dans sa légalité ? Est-ce que j'ai besoin de rappeler que Mawadala Ahmed Abdallah Sambi a montré avec brio qu'on n'a pas apporté le début du début du début de la moindre preuve ya za accusations za détournement, ya za accusations za corruption, et que Ahmed Abdallah Sambi, il a été condamné par une justice comorienne qui a dysfonctionné à tous les niveaux, à tous les étages ? Là n'est pas le sujet aujourd'hui. Le sujet, c'était amba Azali lui-même qui a perdu la bataille de l'opinion publique. Je dirais même la bataille judiciaire. Parce que plus personne aux Comores aujourd'hui ne croit à un emprisonnement autre ya Sambi qu'un emprisonnement politique. Plus personne aux Comores aujourd'hui ne croit, même ceux qui, à un moment ou à un autre, ont semblé croire à une parodie de justice, aujourd'hui, c'est clair et net, tout le monde sait que si Sambi, il est là, il est l'otage d'Azali. Il est l'otage d'Azali. Na djeka waka yezi ya madjeshi, basi Sambi atsudjuwa lawa yende dzahe, mwendze wala katsotabisho. Zile zinguvu za mwendze. Plus personne ne croit à cette histoire. Et même Sambi, là où il est, il doit être soulagé. Parce que Sambi, aujourd'hui, il a eu la conviction, la certitude que tout le monde, ndrani na mwendze, waelewa amba afungwa ha nguvu za mwanadamu. Be kafungwa amba mana afanya dhambi. Et je pense même que c'est ce qui lui donne la force de tenir. Wananyangu wa Komori kwezi, le sujet n'est pas là aujourd'hui. Le sujet, raibu pvanu, où est l'humanité ya Azali dans cette affaire ? Pvo zuzi pvwaka Muharram. Rono harumwa zintsi za duniani pia, il y a eu des libérations. Et pourtant, wo wantru wakafungwa et confondus par la justice. Na wakati uwo wafalme walio duniani wafanya ubinadamu, wanyesa amba c'est un moment de pardon, de rédemption, un moment d'amour, de partage. Maroc, plus de 1000 personnes wabuliwa, Sénégal, Égypte, Iran, Arabie Saoudite, dans tous les pays. Et là, on a questionné ubinadamu wa Azali. On parle pas de l'aspect judiciaire de l'affaire. Ça, c'est évacué. Nde ubinadamu wa Azali, ridzidzisa suku amba ukentsi havi. Ta leo ridzidzisa amba ubinadamu wahe ukentsi havi. Apara amba wananya wa Shingazidja wamini amba tswarenge mwana Mndzuwani, au wana wa Ndzuwani, rwatrie shivani, rwafunge, rwadhulumu maesha yao. Nerikana yezi ya ntrambo ya mafitsi kairahara. Mana asupvendza yezi. À part cette excuse, ridzidzisa amba ubinadamu wa Azali ukentsi havi. Je crois que c'est la question qui a fait réagir ministre wa la Justice wa ntrambo le, airo ari Mohamed Hussein Djamalillahi. Mona amba aja pvana hibu. Parce que c'est pas simple. C'est pas simple. Waho yenshi pression leyo. Ubinadamu wa Azali ukentsi havi. Immoralité ya Azali ikentsi havi. Urenge mwananya, umdhulumu maesha, umtrie shivani, umfunge tu. Si on évacue l'excuse immorale ya ukamba urenge mwananya umdhulumu maesha umtrie shivani, ne upare yezi. Si on évacue udjawiri wa baadhwi wa Wangazidja wafikiri amba pvale ode lazima wakena yezi, kita wafunge Mndzuwani Mngazidja ili amba na succès na waye. Si on évacue ces deux aspects, immoral et ya udjawiri, cet aspect un peu méchant. Ubinadamu wa Azali nde ra opposé depuis quelque temps là. Lidjambo la Mohamed Hussein Djamalillahi aja mwattaqué Maître Mahamoud pvanu. Na lidjambo la vingwa na wantru wa Azali wadzama wa mafukono wa attaqué o Maître Mahamoud na Maître Fahmi, lo kalaja djambo kwezi. Namlishe, Maître Mahamoud et Maître Fahmi, ils ont notre entière confiance. Et dans les jours qui viennent, mtsoona amba moja kwa moja wantru watsola waja renouveler. Et la question demeure, ubinadamu wa Azali wade havi harumwa lisuala linu la prise d'otage ya Ahmed Abdallah Sambi. Quand Azali il a perdu le bénéfice ya urongoa amba pvale Sambi afungwa mahakama, qu'est-ce qui reste à interroger chez Azali? Wahavi ubinadamu wahe? Et c'est là la question. Namtafadhali. Be, mana la justice, tadje la justice Sambi akafanya dhambi. Mais la justice, c'est pas de détruire l'humain. La justice, c'est de reformer l'humain, de le rendre un homme qui a appris de ses péchés, de ses fautes, et qui va revenir parmi nous amélioré, amendé. Ubinadamu wa Azali ukentsi havi en ce qui concerne affaire ya Sambi. Et en plus, ubinadamu wa Azali ukentsi havi wakati kamba arenge justice, au lieu kamba iréforme mwanadamu, imu amende, pare arege parmi nous ake encore meilleur arirumishi. Ubinadamu wa Azali ukentsi havi wakati kamba arenge mwanadamu asimula, asiprive société de l'opportunité ya upara mwanadamu réformé aje isaidie. Ubinadamu wa Azali ukentsi havi wakati kamba la justice est là pour réformer, waerenge la justice est là pour tuer. Baba wa wana, baba wa wadjuhu, mtrume wa wantru, mwananya wa Anzali, fundi wa ntsi, fundi wa Wakomoro. ubinadamu we ukentsi awe? C'est la question qui vaille. Et question yo, kamshindri irésolve neka Azali kamtowa Sambi shivani. Donc, tentative mbirao, mwattaquer Maître Mahamoudou, mwattaquer Fahmi, zizo, c'est des tentatives vouées à l'échec et que ces deux-là, ils auront notre confiance dans ce dossier. Dans leur volonté, okamba wamona Ahmed Abdallah Sambi alawe vale, ils ont notre entière confiance. Wakomori kwezi, ntsana mbe wantru wa Azali, wanu warumwa wajarongwe vanu. Amba vale mana la justice, dans la notion de justice, il y a la notion d'équilibre. Wanyu wonte i balance, le symbole même de la justice. C'est une balance, il y a l'équilibre. Vani yatsojo mkinisha amba Sambi kana tana avocat. Yatsojo mkinisha amba Sambi kana avocat. Na ila justice, yo ipwangwa amba imbe Sambi haki zahe, imbe na zihalati zahe. Donc, ce qui est en cause ici, de la justice ya Azali, i instruisé à décharge, non, plutôt à charge, pas à décharge, les deux. Wasi, yo kare kubali, de justice i instruisé à charge. Yono de i côté moja tu ha Sambi, bike isona zihaki zahe. C'est là où il y a un problème. C'est là où il y a un problème. Le problème est à ce niveau-là. C'est cette justice à la Azali qui instruit à charge, qui est déséquilibrée et qui n'installe pas Sambi dans ses droits. Donc, Maître Fahmi, Maître Mahamoudou, ils ont notre entière confiance hamwe ye affaire ya Sambi, et que nous, nous continuons à poser la question ya ubinadamu wa Azali, ya moralité ya Azali. Nous continuons à nous interroger, à poser la question de cette justice ya Azali qui instruit à charge, mais pas à décharge. Sambi n'avait pas besoin d'avocat pour se défendre, n'avait pas besoin de Maître Mahamoudou, de Fahmi, il pouvait se défendre tout seul. D'ailleurs, il l'a fait devant la justice ya Azali. Il vous a posé une question. Comment ça à la Goua ? Sambi, il était habile, il a même pris le micro et il a éventré i procès ya ntrambo ya Azali. Donc pourquoi aujourd'hui vous voulez mettre en cause Maître Fahmi na Maître Mahamoudou ? Là n'est pas le sujet. Wanyu mrongoa amba vale bwa ministre arongoa bwa mti, non, tout ça c'est faux. Wasi, nous sommes des gens de coulisses. Wasi wenshi na Fahmi zo, wasi wenshi na Maître Mahamoudou wao, wasi wenshi na wantru wa Sambi dans les coulisses et on sait des choses. Et nous sommes en mesure de vous affirmer que wanyu Wangazidja wantru wa pays de rumeurs. Et que wanyu wantru wa Azali, vous avez compris que c'est un pays de rumeurs. Et vous voulez casser des gens par la rumeur. Comme vous avez voulu casser Sambi par la rumeur. Ce que vous êtes en train de faire à Maître Mahamoudou et à Fahmi, c'est ce que vous avez fait à Sambi. Mrongoa amba Sambi ebi marke, avolwa marke. Tao para leo kamwavinga zi preuve. Au contraire, mono ndo wanyu mwakwende mzukwa Bachar Kwani. Mumsoudoyer pare aja afanye faux témoignage. Eh bien, de la même façon, vous êtes en train, vous démontrez votre capacité encore une fois. Et on m'accuse Maître Mahamoudou, non, Maître Fahmi, des choses qu'ils n'ont pas faites contre Azali. Je termine là en disant, nous, on ne tient pas à vous renvoyer l'ascenseur. Parce que est-ce que renvoyer l'ascenseur ya shijinga? Azali waye waye, asheniwa, alihidziwa, même alihidziwa na Bibi Farou atakite son gouverneur, amba aibi marke. Azi heha bwano des millions, des millions. Parce que nous, on est des gens épris de justice et de vérité. La vérité est celle qui est nourrie par les preuves. Mwaproduit ya mono raifanya notre dada. Remlidza Azali kula suku amba Azali mwidzi aibi fedha. Peut-être qu'on le fera le jour où on a les preuves. Mais pour l'instant, sans preuves, sans pouvoir établir des preuves, eh ben, ça ne reste que de la rumeur pour nous. Wananyangu wa Komori kwezi, nsizi apvani, j'étais un peu plus long, be wakati usundru usina jaona za muhimu rike un peu plus long, ile riwane na zintrambo sa zitrendelewa na wantru wa Azali. Na mi ntumaini amba affaire ya Maître Mahamoud ini na Fahmi, ini c'est déclenché, c'est alimenté na wantru wa Azali, juste pour créer de l'événement, faute de pouvoir engager des actions concrètes, faute ya uonezi et des actions concrètes ya uleya masiwa. Na mi naamini amba sirikali ya maskuti ini yavingwa na wana wa Azali, ini avatar. Ini avatar. Ce n'est qu'un nouvel avatar ya échec ya Azali na wana wahe. Mais je vous garantis que mordre un titre là, qu'est-ce qu'on peut encore attendre de moins pire ? Hein ? Hein ? Qu'est-ce qu'on peut encore attendre de moins pire de cet enfant d'Azali ? Nsizi apvapvo. Kwaheri, tsona wakati wangina.